Unadja wirantsi namna iyo, apvo mwonesa image. C'est bon. Voilà. Ça relance. Ok, rari sawa. Ela Arifu Minhaji kawe activiste, membre wa ishama sha Subutu wambe, kawe uridjuliza hena itrendwa kao shidjiri, sha uhusu viol, hau upande wahe ma mineurs, kao ndo wa viol harumwa intsi yahatru. Hunu sari hundru uthibitifu kanga o viol yafanyishiha harumwa mdji wa Hantsindzi. Sha ndo ka dossier nge traîner zinyakati zinu harumwa e gendarmerie ya ho mdji wa Mbeni. Ah, isi waswili mahakama. Isa iwaswili mahakama? Ok. Na mdji ndzari djuwe za lawana hamwa hadisi inu, o mala yandisa, to mala yawaswili zinyakati zinu. Shukra. Ndo kaya, kabla ndjatekeleza ndrongoo, ha niaba ya ho sherehe usiku muhuu wahe mdrumshe, ikao ndo le 8 mars, ngambushuriyo wanashe wa Komori, no wanashe he dunia pia, mkayo mwema na uhayati mwema mwendeleo. Na mbarikisha ze mbwana zahatru za uwana, ha udafi ye sheo shahe wandru wao, nano wandru na wana watiti. Ndo kaya ida wandjo kamba pvanu, hulawana. Na mkaribu wahe mwinyi udjiriswa she trendwa. Ngehambishihao, au ngethibitishihao kaya mwana wa maha 13, endo pvitiziwa itrendwa sha kifujari wa shahawa, ni mndru ikao mdjulano simu ya Mwandjiye Ali, ana tsuti mvumbwe lidzina lahe mndru kaya she trendwa, apvasa inu mndru ngiyo magobani, ngarindwao, yadje, yaka she trendwa isho shithibitishiha, kimahakama ukadja thibitisha ka, jusqu'à présent, ngiyo ma présomption d'innocence. Sha nde mana ikao nde zindrongoo za ndani. Halafu she trendwa shidjiri namna inu. Nge ulawana ne emkaribu wahe mna mwana woyi. Nge mkinisha ukaya e mwananya. Mwananya, mwanamme wa maha 9, harumiwa e mna mwanamshe wa maha 13, ikao ngena niveau ya sixième. Ende yamwambiye, yangariye mdru ikao nde ramvumbwa pvanu, opvalani haye, ende yamwambiye ndrongoo, yamnike ndrongoo. Sha ha umakinifu wa kiutoto. Ula mwana mtiti wa maha 9 yarumiwe mwanamshe wahahe wa maha 13, hende directement, hadja adresse ha mbaba hahe, hamwambiya ukaya, tsirumiwa mwanamshe wahangu, ni mdru kadha, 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 kadha. Bahi mbaba hahe, he subira kanayo, ende hatsaha ola mwanamme ola, hamusa zindrongoo zila, ela hazo, hata hamtahadharisha, ukaya usiku djo kome mwanangu ngodjo ne djo hundra, pvahi yeye. Hamba ukaya mwanangu, mimi tsidjo afina na ndrongoo hama ndizo, ze fikira zo ntsinizo, djau, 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 djau. Mtsaha wandru wa duhazi, mi tsidjo tsaha wana katoto hama ndaye. Sha he djirima yahe mwana uwo, ola mwinyi utumla ne she trendwa, entswafu kare, be kwa halapva, usoni mwa mbaba kaye, tsuza ndrongoo hama ndizo, entswafu kare naye ulapva eze ndrongoo zila, hadjitiya ho dahoni wahe mwanamshe. Uwo, mkinisha uka hamholeleya madji, utama mdjamba produit, sha wandru huze ndo wadjo hamba, izo, enda mna toko fasiri, hamrenge, enda mdjirisa she trendwa isho. Ani hamleze? Hamleziyo, hamvuriza, ikao sha ka wadjumbuza, nde damu yatsambali harumwa ze nguo ze mwana uwo yakaya pvaya. Ola mbaba bahe, almuradi ze ndrongoo zila zende hata e dawa, iyende yate waswili harumwa ye brigade ya Mbeni. Bon, ntsudjuwa e sharia ya Mbeni wakaurumia. Sha harumwa acte ya djira hama ndiyo, kanga mwatire attention. Eka pvadjiri itrendwa djisho, wandru sana haraka haraka, mtapiliye cellule d'écoute, mwanenda fanyile ze examen za ladhimu, mwangaliye, e mwana mumprotège, ngakatula poursuivre. Sha mtsi traîner ne dawa, parce que eka e pvitsi sha saa 24, e djaraha zihumu, yawo nga problème. Matwabibu, yo ndadjezo ntsi pia. Sha nari rentsi yapvo. E dawa itraîner ula hata mifumo miraru, mbaba bahe hende mbiyo nenda mbiyo hata, sha nge mkinishao, harumwa emifumo miraru iyo, e dawa yakau traîner. Harumwa e brigade ya Mbeni. Sha. Pvakaya piste yakautsaha, pvafanya arrangement à l'amiable, ikao yakashuhuliya ne ndrongoo iyo, shefu wa mdji. Wa mdji niho, Shezani, ayi, Hantsindzi, samahani. Hende hata uzisa mbaba yake ngwandzo hindri. Wandzo runike hindri. Sha mbaba harésisté, Amba kama ndzo sharia ndo shi hukumulwa, ngwadjeliya, mbaba haonesao imani yahe yende daraja, hata pvanu rizambo pvanu, e dawa iwaswili yo mahakama djana, nguna bariki. E madhwamana wakaya pvo, wapveha e mdru wo, o magobani, apvasa rado pvanu, ngarilindao e dawa, usiku idjo kaziwa, rione ze hukuma zidjo lawana, eka she itrendwa shafanyisha kirasmi. Sha izo nakandza nambe. Hau résumé. Uka ngasina usikitifu halisi halisi. Hauka ye Covid ngiyo na mwanya wa undra dalao. Hama nde ze masque. Hama nde rose mihono. Hama nde reste zeze. Sha e sha wa virus katsina mpaka. Kapvatsi tamaa ya iwonesa ka wade ngodjo ulawa malgré ye hatuwa yarengwa ne raisi wa daula yaonesa ka kana ufanya mzaha. Sha apvasa ketsi ya mzaha, apva ingira dantsa pvuho. Kwezi, Monsieur le Président. Elu wakati tosha. Apvo ngamredjeyi. Kwezi, Monsieur le Président. Kwamba ukaya kuno ufanya mzaha. Sha pvaka urongowa, samahani, katika zale dzina, wotsi Azali Assoumani bwana heri mtsundje, c'est le chef de l'État. Udjuma pvo kapvatsi. Ehe. Chef de l'État tsoba kapvatsi za mzaha. Apvasa ntsenu nge ntsabuhu. E dini zo paro wandru wanu, wadjo paro tenir compte, ne hatuwa yarengwa ne raisi we daula. Apvo nge, mimi zo ndjo hamba. Namkeradhi kwezi. Eka gendarme, eka police, eka inu djinwa ni dawa mada inu, e dawa inu tsi traîner niyo, tu n'as pas le droit. Fanya PV ubehe. Ngo traîner niyo djorende. Wetsi hakimu. Pvanu ngapvo tribunal spécial réservé harumwa domaine inu. Ngapvo ma juge des enfants. Ngapvo procédure, ngapvo wanu wa brigade des mineurs. Ngapvo cellule d'écoute. Hata sisi wa ze société civile, tsi karina droit ya wende si udénoncer, namba zinu nguri accompagner. Ce traitement, il ne revient pas de nos droits, yo tsi za zifungo. Donc, iyo ndo pvanu nakaonesa usikitifu wangu, ya heza djiri, harumwa ze pande zo mbili, na u attirer attention, ukaya na tafadhwali kwezi, wananyasi mlo ne hifadhwi, wananyasi mlo ne amani, yapvo eka ndizo apvo re ma préfet, re ma polisi, re hata udjilo mahakama, haina mndru yarenge dhwamana zahe, namna za ladhimu, mndru atsi jouer rôle yahe mwananya, yapvo ka mimi ntsina droit za zifungo, walo na droit za zifungo, nde mahakama, wadjau sisi ngaramba Mungu, wandru watsi ndo djuhukumliya, ili riwaswili harumwa amani. Na hu sisi ndiya, udjumwa ye président de la République, ka harnika miadi, kwa kana ufanya mzaha, sha pvatsu ngasina nyora, endi. Mpaka na da, mpaka wana wangamiye piya. Apvo nge nde message nakaonesa ridjuzi wa Komori, zinu kwe kamna na nduzaji. Na uhomba Mungu, uwenyi udjiri swa shetenda shinu, wastahamili, rentse mahakama, yendelee neze hazi zahao, na ulinde zo ulawa, sha Mungu djedjeliya, pvake shawili, djo ka mwafaka, idjo ridhisha, wandru ikao ndo wadjisa shetenda. Wala alfu mina jinga rubesha marhaba. Apvanu wangalizi watukufu, ikao ndo mwaka udunga Ortega Live, ndo ritimizi ula ila tosa kaupvehwa ne mwananyasi El Arif Minhaji, akawonesa zinu ikao ndo zakaudjiri, hau zadjiri. Apvo nge ngarimbesheni marahaba, mstahamilifu, mdunge Ortega Live. Ze djamaa piya salamu, ahsantum.